Hello, Bawipa Jesuh Khrih nih dawt tukmi fale hna, dam in nan um hna maw? HBA Online Chat School cawnnak in nan kut kan in tlaih hna. Tuzarh zong Pathian bia cawnnak kan rak ngei ṭi hna lai maw? Pathian bia cawnnak kan ngeih hlan ah khan zeidah kan tuah hmasa tawn kha? Thla kan cam hmasat tawn la mei? Thla si cun atu cu cawnnak kan luh hlan ah khan thla kan cam ta hna lai maw? Kan dihlak thlacam hna u sih. Bawipa Jesuh Khrih, nangmah nih na kan dawt tuk caah na sinah lunglawmhnak bia kan chim. Tuni zongah na bia cawn khawhnak caan ṭha na kan pek caah Bawipa kan i lawm tuk. Atu zongah nangmah nih na kan dawtnak kong kan cawn lai tikah kan nunnak ah kan fian khawh nakhnga ding caah Bawipa nang nih kan bawm ko tiah Khamhtu Jesuh Khrih min thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. A cawnnak chung kan luh hlan ah khan atu cu bia kan hal ta hna lai maw? Fale, mi an velh liomi hna khi nan hmu bal hna ma? Aw, hmu bal te i mi an i velh lio te pawl silole mi an velhmi te pawl khi nan hmuh bal hna te. Kha si ahcun zei bantuk an velhmi hna dah nan hmuh? Chimh a ngai lomi mah dih cun khi an sual ruangah an velhmi te pawl kha nan hmuh hna te. I kha si cun sual lo buin an velh chihmi hna tah nan hmu bal ma? Okay. A hmu balmi zong kan um, a hmu bal lomi zong kan um hna te. I video chung te pawl cun kan hmuh khawh tawn te ko aw. Cun mi ca ṭhatnak duh ah mi hrem a tuarmi nan hmu bal hna ma? A taktak cun a hmu bal lomi zong kan um kho i video chungah cun a hmuh zong kan hmuh bal khawh te. Kha si cun tuni i kan chimh hna hnga dingmi cu mi nih a sual lo buin an velhmi, mah in cun a sual lo buin an tuk chihmi, cun midang ca ṭhatnak duh caah cun midang nih luatnak an hmuhnak hnga ding caah hremnak a ingmi pa kong kan chimh hna le maw? I mah cu ahodah si hnga tiah nan ruah? Amah cu Bawipa Jesuh Khrih a si khah. Nan thei ma? Bawipa Jesuh Khrih kong nan thei bal ma? Aw, tampi kan theih cang ti i tuni kan cawn hnga dingmi cu vailam cungah Jesuh Khrih timi kong kha tuni cu kan rak zohṭi hna lai maw? Zei ruangah dah vailam cungah Bawipa Jesuh Khrih kha a um? Zei ruangah dah vailam tahnak ah a um timi kha kan rak zoh hna lai maw? Tuni kan cawn hnga dingmi nih aa tinhmi cu misual kan caah Jesuh Khrih vailam cung i a thih a kan dawtnak kha kan hngalh khawhnak hnga ding caah a si. Nangmah le keimah kha Jesuh Khrih nih zeitluk in dah a kan dawt timi kha kan rak zohṭi hna lai maw? Atu cu cinken awk Baibal cacang kan rak rel hna lai maw? Kei nih ka rel lai i ka hnu in na kan zulh lai maw? Luka thawngṭha dal 20 le dal 3 Caang 30 le caang thumnak. Cun luruh an timi hmun kha an phak tikah Jesuh cu vailam ah an khenh chih i misual pahnih hna zong kha a orhlei ah pakhat, a kehlei ah pakhat an khenh chih ve hna. I mah Baibal cacang te kha zoh loin chim kho dingin nan rak chiah te lai maw? Kha ka fale kan cawn hnga dingmi kha zei si kan ti hna kha? Oh, vailam cungah Jesuh Khrih timi kong si la mei? I zei ruangah dah Jesuh Khrih kha vailam cungah a um timi kha kan kan rak zoh ṭi hna lai maw? Bawipa Jesuh Khrih nih khan a zultu hna he khan an rak tlonlen lio ah khan a rak chim cang bangin khan amah leirawi awk le thah awkah khan Bawipa Jesuh Khrih kha an tlaih cang. I Jesuh kha Judah biaknak hna i hruaitu pawl nih khan bia an ceih hnu ah khan a sual tiah an hmuh caah Rom cozah mangki bawi a simi Pilat sinah khan an pek. Pilat cu ahodah a si nan thei ma? Aw, a thei lomi zong kan um te. Pilat cu Judea, Samaria le Idumea peng uktu dingah khan Rom cozah nih mangki bawi rian an pekmi a si i amah hi Rom cozah mangki bawi Pilat tiah an auhmi a si maw? Kha kan chim cang bang khan Bawipa Jesuh cu Judah biaknak upa hna nih khan thir cikcin in an khi i Pilat kut ah khan an pek. I mah tikah khan annih Judah lei phung ah khan cun an lanhtak puai paoh ah khan Pilat nih an duhmi thongtla pakhat paoh kha a chuahpiak tawn hna. I cu lio ah khan Barnabas an timi misual pa pakhat kha thonginn chungah khan a rak um ti si. I mizapi nih khan Pilat cu voidang bantukin thongtla chuahpiak ṭhan ding kha an hal. Pilat bawipa, thongtla pakhat kha rak kan chuahpiak ko tibak in khan an nawl chih. Khatikhan thongtla na kan chuahpiak ko ti an nawl tikah khan misual pa Barnabas timi kha a pawngah a rak chiah, cun a pawngah Jesuh Khrih kha a chiah. I Pilat nih khan Jesuh Khrih kha a sawh i zeitindah bia a hal hna ti si ahcun, Judah mi siangpahrang hi kan chuahpiak seh ti nan ka duhmi cu a si maw? ti khan bia a hal hna. I Jesuh ka kut cung i an ka pek hi tlangbawi upa nih an hnahchuah caah a si timi kha Pilat nih ṭha tein a hngalh. Jesuh Khrih kha sualnak a ngei lo timi kha Pilat timi bawipa nih khan ṭha tein a hngalh caah khan mah ti khan bia a hal hna. Mah tikah khan Judah upa pawl nih khan mizapi kha Barnabas timi pa misual pa kha kan chuahpiak tiah nan hal lai tibak in khan an forh chih hna. I mah tik khan Pilat nih kha bantuk i thil an tuahmi kha a hmuh tikah khan mizapi kha bia a hal ṭhan hna. Jesuh hi tah zeitindah kan tuah kun lai tiah a ti hna. Zeitindah an leh ti si ahcun vailam ah tah ko tiah bak in khan an au chih. Jesuh Khrih sualnak a ngei lomi kha vailam ah tah ko ti bak in khan an au chih ko cu. Mah tikah khan Pilat kha a khuaruah a har tuk i zeitindah a hal hna ti si ahcun zei sualnak dah a tuah tiah a ti hna. I mah tikah khan an let duh lo, fak chinchin in khan an au i vailam ah tah ko, vailam ah tah ko ti bak in khan an ti. I mizapi kha Pilat nih khan an lungton a duh hna caah khan Barnabas tu kha a thlahpiak hna. Misual a simi a sual ruangah thong a tlami pa kha Bawipa Jesuh Khrih ruangah luatnak a hmu. Cun Pilat nih khan Jesuh cu fung in a tukter hna i vailam i tah awkah khan a pek hna. Hika hin Bawipa Jesuh Khrih an hremnak hmanthlak kha nan hmuh khawh lai. Bawipa Jesuh Khrih kha hremnak a in hi a sual ruangah a si lo. Hi bantukin fak tukin an hrem hnuah khan Bawipa Jesuh Khrih kha ralkap pawl nih khan an tuk an hrem dih in khan puan sen an aih i hling luchin kha an chinh. Hling luchin an chinh ahcun hling cu a zummi a si caah khan a lu chungah khan a sawh dih cu. I mah a lu ah sawh ciami hling kha tawk aw a lu ah an tuk chih ṭhan i an cil te pawl an chak, an bengh, capo te pawl ah khan an saih cu. Mah dih in khan a puan sen kha an hawhpiak i amah puan te kha an aihter ṭhan i cun vailam i tah awkah khan an chuahpi. Bawipa Jesuh Khrih kha amah an tah nakhnga ding vailam tung kha an putter i an hremnak kha a fah tuk caah khan Bawipa Jesuh Khrih nih khan vailamtung kha a phor kho lo i a tlukpi zungzal. Cu lio ah cun Simon timi pa khuate lei in Jerusalem lei ah kal aa timmi pa kha ralkap pawl nih khan an auh i Jesuh vailamtahnak thing kha an hnek i an putter. Na putpi a hau ding khan an ti. I mah Simon hi Sairin khuami Alexander le Rufus pa kha a si. I Jesuh cu Golgotha hmun kha an phakpi. Golgotha ti sullam cu luruh hmun tinak si. Bawipa Jesuh Khrih vailam an tahnak hnga ding hmun luruh hmun kha an phan cang. Luruh hmun an phanh tikah khan Bawipa Jesuh Khrih kha vailamtahnak cungah khan a kut le a ke kha thir in an khenh i vailam ah an tah chih. Mah dih in cun mitsur zu kha a hma a kaa zawn ah khan an tuh. Asinain Bawipa Jesuh Khrih nih a ding duh lo. Cuticun Bawipa Jesuh Khrih cu vailam cungah khan an khenh chih dih in khan a puan kha an i phaw i aho nih dah a zeizawn hi a co lai ti bak in khan camcawh fung kha an zuh hna. Kha bantukin Bawipa Jesuh Khrih vailam ah an tah ni kha cucu ninga ni zinglei nazi pakua ah a si i Bawipa Jesuh Khrih an thah tikah khan sualphawtnak caah a lu cungah ca an tarmi cu Judah mi hna siangpahrang tiin khan a lu cungah khan ca an ṭial. Cuticun Jesuh sinah cun a orhlei kam ah khan pakhat, a kehlei kam ah pakhat tiah mifir pahnih hna zong kha vailam an tah ve hna. Bawipa Jesuh Khrih cu sualnak a ngei lomi a si nain khan misual mi hna sinah telhchih a si tiah Cathiang nih a timi kha a rak tling cang. Zeiruangah dah Bawipa Jesuh Khrih nih a fak tukmi vailamtahnak he a in ti si ahcun nangmah le keimah kha Bawipa Jesuh Khrih nih a kan dawt tuk caah a si. Kanmah ai ah khan mi nih sawhnak a phunphun kha a tuar, mi nih cilchaknak, benghnak, fakpi in hremnak tiang kha Bawipa nih a tuar dihmi kha a si. I zeiruangah ti si a tuar a herh ti si ahcun nang le keimah kha sualnak a tuahmi kan si caah kan sual man kha kha bantuk hremnak kha a ing ding, hell ah a tla ding kan si. Mah kan inn hnga dingmi kha Bawipa nih a kan inn piak i khamhnak kan hmu i vanram kan kai i Pathian sinah kan um khawh nakhnga ding caah khan Bawipa nih nangmah le keimah caah khan a inmi a si. Thil ti khawhnak ṭhawnnak a ngei ko nain khan nangmah le keimah misual mi khamh a kan duh caah khan dai tein khan thihnak kha a tuar. Nangmah le keimah misual a kan dawt tuk caah khan Bawipa Jesuh Khrih kha vailam cungah a thi. Cucaah ka fale, nifatin te nan nunnak ah hin Bawipa Jesuh Khrih nih a ka dawt tuk timi hi nan philh lai lo maw? Bawipa Jesuh Khrih nih misual a kan dawt tuk timi hi nan hngalh zungzal lai. Kanmah thih ding ai ah khan Bawipa Jesuh Khrih a thih cang caah khan nangmah le keimah cu nunnak kan hmu cang, khamhmi kan si cang. Cun Bawipa Jesuh cu keimah caah a thi ti khan na zumh ahcun na nung lai. Johan Thawngṭha dal thum cang 16 chungah khan Bawipa Pathian nih vawlei a dawt tuk caah a Fapa ngeihchun te Jesuh Khrih kha a kan pek. Amah a zummi cu zeiti si kha zungzal nunnak an ngei lai tiah a ti. I Bawipa Jesuh Khrih kha na thinlung dihlak in na cohlan a si ahcun zungzal nunnak kan hmu lai. Kha ka dawt le atu cu nan cauk te kha na vun kau cang u, bawlphen te kha vun i tlaih u law kan au hna lai i nan rak ṭial lai maw? Nan ṭial hnga dingmi cu Bawipa khamh ka sinak dingah vailam cungah na thih cu kaa lawm tuk. Kan dawt tuk Bawipa Jesuh tiah nan ṭial lai maw? Cucu kan dihlak tein kan khuk kan i bil lai i mah thlacamnak te hi nan ka zulh lai maw? Kha kan khuk kan i bil cang ma? Kan kut te kan sih cang ma? E kan sih cang te kan mit kan chin hna lai. Khan na ka zul u maw? Bawipa, kei misual dawt tlak lo, hi tluk i na ka dawt i ka caah na thih cu kaa lawm tuk. Na caah a ingtuarmi ka siter ve ko. Bawipa Jesuh Khrih min in thla ka cam. Amen. Kha tu cu kan cawnmi chungin biahalnak kan rak lut cang hna lai maw? Tu cu a palh le a hmaan kan rak zoh hna lai maw? Kha pakhatnak biahalnak Jesuh cu Judah biaknak hna nih bia an ceih hnuah a sual tiah an hmuh caah Rom cozah mangki bawi a simi Pilat sinah an pek. A hmaan maw? Hmaan lo. Si, a hmaan lamai u. Nan thiam ning cu kha pahnihnak mizapi nih Pilat cu voidang bantukin thongtla chuahpiak ṭhan ding an hal. A hmaan maw hmaan lo? Si, a hmaan lamai u. Kha kan thiam tuk ṭhan. Kha pathumnak Jesuh ka kut chung i an ka pek hi tlangbawi upa nih an hnahchuah caah a si ti kha Pilat nih ṭha tein a hngalh te. A hmaan maw hmaan lo? A hmaan lamai u, nan thiam ning cu kha palinak mizapi kha Pilat nih an lungton a duh hna caah Barabbas cu a thlahpiak hna ti a hmaan maw hmaan lo? E, a hmaan te kha nan thiam ning cu kha panganak Kolkata a sullam cu luruh thlacamnak hmun tinak a si ti a hmaan maw hmaan lo? A hmaan lo lamai u. I kha zeiruang dah hmaan lo? Aw, Kolkata timi cu luruh hmun te lawng kha si ti ko. Nan thiam tuk ah kha si cun a dang kan pahnihnak kan kal cang hna la maw? Pahnihnak cu mah biahalnak pawl ah hin A, B, C tiah a phi a pekmi pawl kha a dikmi a hmaanmi ti kha kan chim hna lai kha. Question pakhatnak Jesuh cu Judah biaknak upa hna nih cincik in an khih i Pilat kut ah an pek tiah a ti. Kha sui cincik in ma an khih, ngun cincik in ma an khih, thir cincik in dah an khih kha? Si nan thiam ning cu thir cikcin in an khih te a hmaanmi cu sinak te kha si te kan zah cang maw. Cun a pahnihnak ah cun Lanhtak puai paoh ah Pilat nih an duhmi thongtla a chuahpiak tawn hna ti. Thongtla pazeizat dah chuahpiak hna kha pahnih ma, pakhat ma, pathum dah? Um, pakhat le mei aw. Nan thiam ning cu i pakhat kha a chuahpiak tawn hna. A hmaanmi cu binak, cun biahalnak pathumnak, Jesuh an tlaih lioah Barabbas kha chungah a um te. Khoika chungah dah a um? Thong ah ma a um? Dum ah ma um kha? Inn chungah dah um kha? Um, thong chungah um te. Nan thiam ning cu i enak kha a hmaanmi si te. Thong chungah um. Kha biahalnak palinak, ralkap nih Jesuh cu puan kha an ei i hling luchin kha a lu ah an chinh te. Puan a senmi ma an ei, puan rangmi ma puan nakmi dah an ei kha? Si, puan a senmi an aih lamai aw, enak kha a hmaan a dikmi kha a si. Kha si cun biahalnak panganak, vailam i an khenh chih kha zinglei suimilam zeizat dah si kha? Pahra ma si kha, paruk ma pakua? Pakua lamai aw, nan thiam tuk sinak kha a dikmi a si. Kha tu cu a tanglei biahalnak le bialehnak hna kha kan pehtonh hna lai mu. Biahalnak pakhatnak, Pilat kha mizapi nih hodah kan thlahpiak an ti kha? Ho si kha? Barabbas lamai aw. Kha si cun a dikmi cu nambat pakhatnak le nambat D-nak kha kan pehtonh khawh. Cun biahalnak pahnihnak, Jesuh Khrih vailam tung a put lioah hodah an chanter kha? Ho si kha? Simon lamai aw. Kha si cun biahalnak pahnihnak le nambat inak kha ti kan pehtonh khawh. Cun biahalnak pathumnak, Golgotha a sullam cu zeidah a si ti zeidah si kha? Zeidah si kha? Leruh hmun lamai aw. Kha si cun biahalnak pathumnak le binak kha kan pehtonh khawh. Biahalnak palinak, Jesuh Khrih vailam an tah lioah khan sual an phawtnak kha zeitindah an ṭial kha? Judah mi hna siangpahrang tiah an ṭial mei aw. Nan thiam tikah palinak le number enak kha kan pehtonh khawh. Cun biahalnak panganak cu Jesuh cu zei ruangah dah kan caah a thih te? Zei ruangah dah kan caah a thih hnga? A kan dawt tuk caah te Bawipa Jesuh Khrih nih a kan dawt tuk caah kan caah a thi panganak le sinak te kha kan pehtonh khawh. Kha si cun tuni kan cawnmi cu mah vial kha si. Kha si cun kan donghter hlan te ah khan kan cawnmi kha zeidah si kha? Um, vailam cungah Jesuh Khrih ti si ti. Zeiruang dah Bawipa Jesuh Khrih kha vailam cungah khan kha bantuk ningzahnak, temhinnak kha tuar kha? Um, nangmah le keimah a kan dawt tuk caah ti. I Bawipa Jesuh Khrih nih a ka dawt tuk timi kha nifatin te kan nunnak ah kan philh lai lo. Bawipa Jesuh Khrih kha ka caah thi timi kan zumh ahcun kannih cu nunnak a hmumi kan si cang. Tuni kan cawnmi cu mah vial a si lai. Nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. Hmaizarh kan i tong ṭhan hna lai mu.